Li Qezaşêxan kandîdên lîsta Pirteqaliya jimara 147 germî hatine pêşwazîkirin. Di berdewamiya seredanên xwe yên meydanî de kandîdên Komela Dadgerî li Bazineyê Dihok bi hemahengî digel her du malbendên Dihok û dewrûberê Hewlêrê seredana nahya Kelekçî û komelgeha Çirey kir. Xelkekî pêşwaziyeka germ hebû rastî. Her wekî me berê xwe dayê devera Çiray û xaseten Kelekçî. Yanî heke dibêjin devereka piştguhê xistiye yanî komelgeheka piştguhê xistiye yanî hinde sal e dibêjî ser demê 1990 ye. Em daxwaz ji vî xelkî dikin meselen dengên xwe bidine kandîdêt Komela Dadgerî Kurdistan. Da biçine perlemanî, da bergiriyên mafê vî xelkî bikin. خەڵکی ناحیەی کەلەکچی و خەڵکی کۆمەڵگای چڕا پێشوازیەکی گەرمیان لێکردین، بەداخەوە کۆمەڵگای چڕە و ناحیە کەلەکچی یەکێکن لە قوربانیەکانی دەستی حکومەتی هەرێم، کۆمەڵی دادگەری بەتەمای سوپرایزێکی گەورەیە لە بادینان. ئێمە دەمانەوێت ئەوجارە بە ژمارەیەکی زۆر لە متمانەی خەڵک و بە چەند پەرلەمانتارێک بچنە نێو پەرلەمانی کوردستان و خزمەتێکی بەرفراوانی مەنتیقەی بادینان و سنووری بازنەی دهۆکمان بکەین. Xelkê qeza Şêxan û devera Goranetî jî pesna kandîdên lîsta 147 ya Komela Dadgerî dikin. بەڕاستی کاندیدانی شیاون، کاندیدانی ئەوانە کە خەڵک متمانەی پێ بکا، پێویستمان بە کەسانی ئەوها دەست بە دەست نوێژ و قورئان لە سینگ و دەم بە زکرە، ئیمڕۆکە کە هاتن دەڤەرەکەمان بە گشتی وەکو دەڤەری شێخان، زۆر سوپاسی خەڵکە خۆشەویستەکەمان دەکەین کە بە پێشوازیەکی گەرم، بەڕاستی هەر چاوەڕوانی ئەوها لە خەڵکەکەمان دەکریا کە خەڵکانی ئێمە ئیسلامخوازن، خەڵکەکە واعی بیگە و وەدزانیت کێ بکاتە نوێنەری ڕاستەقینەی خۆی و بەیعەت بە کێ بدا. Ji layê xwe ve kandîdên Komela Dadgerî dibêjin, devera Şêxan jî mîna gelek deverên diyên Kurdistanê ji xizmetguzariyan hatiye bê beherkirin. Kelekçî û li Çirre hazir bûn bo serêxistina lîsta 147 izna Xwedê Teala dê serkevîn we hedefa me ew e ku înşallah waqeê Kurdistanê bigorîn we berev baştir û çêtir bibeyn û ew gendeliya 33 salî nehêlîn, zulm û sitema 33 salî nehêlîn, xerabiya 33 salî nehêlîn, fesada 33 salî nehêlîn piştevaniya Xwedê Teala. و her wextaf daxwazê li xelkê Kurdistanê bi giştî û badînan taybetî dikin ke dengê xwe bidene lîsta 147. Ji layê tenduristî ve çi misteşfe li vêrînîn, nexweşxaneyê mezin vêrînîn in. Du bingehê saxlemiyê teyn ew jî gelek yanî kêm derman in û kêm staf jî yê hey. Vêca xelkê vêrê gelek pêtivî sekterê saxlemiyê ye ku pitir bête avakirin û bête geşekirin. Heger vê gavê didan êkî li vêrê bêşê te îhtîmalan mihtacî îna nederê bît bo nimûne yanî vêt am çi te dihokê am çi te akirê. Di berdewamiya hewa bangeşeya hilbijartinan de kandîdên lîsta 147 ya Komela Dadgerî bi serbilindî ve diçine di nav xelkî de û bernameyê xwe yê dahatî berçav dikin. Vê carê jî xelkê qeza Şêxan piştevaniya xwe bo serêxistina lîsta pirteqaliya jimara 147 diyar kir. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Nahiya Kelekçî.